Er þið tilbúin? Já. Hvað var þyrlan að gera þarna? Halla, þú ert búin að ná þínu fram. Komnir með rafstöður. Við verðum að klára planið. Nei, sko, núna ertu með athygli heimsins. Núna verður að senda frá þér yfirlýsingu. Guð minn góður. Stúlka. Það allavega mappan með öllum upplýsingum frá ukrainska heimilinu. Frábært! Þú ert að verða mamma. Það var allt eitthvað flóti núna. Það nú ert þú mamman og þú lætur ekkit stoppa þig. Sem alltaf hlýnun andrúmslofts og súrnum sjávar er í raun glæpur gegn mannkyninu og öllu lífi á jörðinni. Fjallkonan. Þannig er það er lítil stúlka í Úkraínu. Og þetta þýðir ekki bara það að samningaviðræður við Kínverjana eru aftur komnar á fullt. Heldur einnig stefnt á stækkun á Ríó Tintó í Straumsvík. Sjö sentimetrar og 22 kíló.